Ruáingga koumor lidar ókkol, tuáñrattú ar lidari gorá no foribó, Ruáingga koum azad ói giyé goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga koumolla hás gorí ham goródde báiyain ókkol zetará asó, te tuáñra kissú kissú báiyaindor rasta borabor thík asé, ar kissú kissú báiyaindor rasta máñgi giyé goi. Ar kissú kissú ziín Ruáingga koumoré loiyóre bazar kúli raikkó, ítarar bazar borabor gorom táibo. Kiyólla ítara Ruáingga koumolla ham gorá foredde Ruáingga decót, ham gorédde baár decót. Hotá no buzé? Te ítara zodi sóiyi Ruáinggar ham gorí óito buli óile Ruáinggar dec ziyán asé yíanor mazé goittó ba. Kiyá Ruáingga koumor, Ruáingga koum azad kiyólla ói giyé goi hoódde hotá gán onorá fúno. Ruáingga koume yar agottú boóut fiça, boóut fiça háiye. Toi fissán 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 rong bodoli bodoli Ruáingga koumoré maijjé. Te ehón areggúa fiça zodi Ruáingga koum honórom háibar dóile Ruáingga koum miti zaiboi Arkanor zominottú. Íba muúntu foóñici aiya, yar agottú tuáñrattú monot asé né hoó zani? Mok hoóde, Mok hoóde koum ínoré Bormár hókumote eri nodibó hoilam de hotá ekkán. Mogolla eddin asé hoilam de. Kiyá 70 bosór, 80 bosór lóti loiyóre te dec yíanor mazé ek háitta hókumot de asé, te pawar ek háitta banai raikké. Ente cóñce eri dibo hoódde hotá gán keén lage tuáñrattú? Bormár mazé de asé age Mok, Bormá ókkole hoitó. Hoóde uggúa zora háf dekíle zora háforé age no maris, Mogoré age maris, en hoiyóre Bormáttu uggúa de asé age sega fumaccíl. Íba yiántu miti giyé goi. Íba Bormá ókkole hon estemal hon goré. Kiyá? Mogor zoriya Mog loiyóre Ruáingga koumoré hótom gorá forer. Ar de asé Mogoré de asé taráttu hótom goitté honó mamela no. Mog koum hoóde ínoré hótom goitté taráttu honó mamela no, kiyá Mogorttu oinno dec nái. Ruáingga koumottú oinno oinno dec ókkol asé de, oinno oinno dec ókkolle taráttu hasta ba gorá foredde de, sarimikká rasta bondó ói zaibo de. Tará nize baze Ruáingga koumoré zulum goitté tarálla ekkán gorí muckil accíl. Tóile Mogor áta Ruáingga koumoré hótom goráiye, Mogor áta tará fitottú hótom goríbo de yían tarár pelain. Hotá no buzó? Tóile yá yó Bormár mazé Min Aung Hlaing dóilla Min Aung Hlaing de asé, házaro de asé, Min Aung Hlaing de asé, siriyal dóijja roiyé. Yíanor kaháni tuáñra muúntu hoó Min Aung Hlaing bodoillé, toi Thansing óite loiyóre, Thansingor agottú tuáñra beggúne báfiyoré soó. Íte de asé militarir seucók boniyóre de asé, hítattu ziín gorá forer híin gorí, ekkána gorí thath mikká óile mottor íte amar thamadar mazé boi zaiboi, ar zonoré yían gosá dibo ham. Te endilla yar agottú de asé boóut gorí aiccé, ehóno ar mottor mamela íbar mazé aiccé. Min Aung Hlainge tar ana de asé ar zonoré gosá diyé, te de asé ódde thamadar kursir mazé aái boiccé. Hotá no buzó? Yá de asé te amin gorí raikké de, Bormár zominor mazé zeduggún niki miyune ókkol de asé, tará oinno oinno bagi ókkole de asé kobza gorí félaiye, híinoré ar motó wafes loibo de hoódde hotá yíanoré. Te yíanoré de ar motó wafes lodde óile Ruáingga koum asé hodún, íin hótom óibo né náki no óibo hoódde hotá gán tuáñra beggúne báfiyoré loó. Tóile ibár mazé Ruáingga koum hótom ói zaiboi. Untú kissú Mogé maribó, óde kissú militari maribó. Toi Mog militari de lare de hámaka goríbo. Mogé ki, Mogé pawar zurai raikké né, Mogé Bormár lói zeddúr fare héddur mukabela goríbolla. Mogor Bormáye Mogoré mitháibo hámaka. Zobin ín ódde saf goríbo. Ére de asé Ruáingga koum turamura asé de ín de asé hámaka saf ói zaiboi. Tétolla hoóidde, Ruáingga koumolla ze niki hákiki Allar waste Ruáingga koumolla, Ruáingga zobinoré soóiya asó, híine Kuran edde hádisor mazé aiyóre Ruáinggar koumolla ki gorá foredde yíanor mazé aiyó, yíanor rasta kúla ói roiyé. Ar oinno levelor mazé ziín niki bodda bodda gal mari mariyóre rasta rastat asé, nengari folosi goríyóre Ruáingga koumoré azad goríbolla soór, híin de asé hótom ói giyé goi. Hé rasta bondó ói giyé goi. Ziín hodún de asé Ruáingga koumor namor mazé boro boro gobdar ókkol de asé, baár decór mazé siyasot gorá roiyé. Híin fotómote siyasot gorédde Ruáinggar nam loiyóre. Híin honó hákiki de asé Ruáinggar zobinolla Ruáinggalla gorédde no. Zodi Ruáinggar zobinolla Ruáinggalla zodi gorédde óito, ekkán cóñço mikká wakiya, nizottú zodi háfsi no táke dóile nizor fuain dóre hábaibolla, tóile maa bafe zeddúr asé héddúr age nizor fuain dóre hábaibolla kucíc goré, nize fisá háiyoré. Te Rohingya koumor murubbi hoódde íne zodi Rohingya koumolla zodi ador muhábbot táito, tará de asé nize zeddúr fare héddúr asé de yían loi tará nize kurbani dito, Rohingya koumoré basaibólla kucíc goittó, hotá buzó né? Te taráttu zottór mazé yían nái, yían zottór dahá no za, Rohingya koumolla taráttu tóde furibó, tóde tará de asé Rohingya koumolla ekkaná gorí gorí de asé tará kurbani dibó. Taráttu de asé tarár hát guccí lota cúñrottú honór dháhattú de asé Rohingya koumolla zora borabor de asé kurbani diyé de en nái yó, kurbani dibó de en nái yó. Sirif Rohingya koumoré gal mari mari Rohingya koum loi tará engorí bisi bisi háibo de. Báiyain ókkol, yó óile seton ói zogói, hákiki rasta ziyán Allah, Allar Rosule dahá diyé. Yíanot zodi tuáñra no aiyó de óile tuáñra duniyattú miti bade, duniyar mazé miti zaibo de uggúa koum ói dibo de Rohingya koum, kiyá Rohingya koum rasta bicí ára félaiye. Rasta añc fonjoitti ára roiyé, aijjó rasta tuaiyére loibolla kucíc no gorér. Rohingya koum aijjó rasta loibolla kucíc no gorér. Rasta ára félaiye de duniyar mazé uggúa koum asé de zibá zobin yíanor mazé honó zobinor de asé malik sára koum óiye de duniyar mazé Rohingya koum zikké giyé ziyó ziyó siyó siyó. Bazi ókkol táa zaibo kene foriyad decór mazé foriyad dóri háñce háñce. Toi zar sinta te goró, zar hók olla tattú ki gorá foribó hoódde yían Kuran edde hádisore loiyóre muúntu zargín te neilo. Ar zone gorí dibo hoódde hotá yían bicí zut. Yían zut, bicí zut. Duniyar mazé moot beggúnottú asé. Ekkán hákiki óiye de zodi sóngori biccác de óile hoppara diya no foribó, tuáñra alem ókkolottu dolil lo. Duniyar mazé ekkán hákiki óiye de yíanor nam óiye de moot. Tuáñr moot hotón óibo hoódde yían tuñí hoói no faro, mogor tuñí moronor baade tuáñr fuain nati futi asé, iín óile cánti faibo. Hotá no buzó, iínor zimmadar tuáñr uore asé. Héndilla hár uggúa báiyainottú asé. Sóiyi nasóiyire forók goríyore nizor rastar mazé nize aibólla kucíc goró. Bec kom óile maf goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.